basi norudzulo phungu wa nyumba yamamulo kuchokeratu ku Nchewu Central East Constituency Anumani Chisale kupitatu ku constituency kwawo yambatu kugawa zinthu kumeneko akuti kupereka mijigo chani zinthu tombwerekete kumeneko ena nkumazati imeneyonso ndeititi ayi ndithu makosana ambiri tiwatsata bwino Anumani Chisale ngati to David Minister of Homeland Security komanso paja ndi phungu wa nyumba yamamulo kuchokeratu ku Nchewu Central East Constituency monga timadziwira kale mmene amachitira Anumani Chisale anapitatu ku constituency imeneyi kayenderatu constituency yawo komanso kumeneko ndi kumeneno amayenderanso ntchito yomangatu mijigo imene akuti akhala akumanga ku constituency imeneyi ndi titha kuonanso pa chithunzi pamenepo nayi ndithu ndi pa mjigo watsopano woti wamangidwatu ku constituency imeneyi ndipo tengerano ndi mmene wafotokozera akunena zona kuti kumeneko ndi kuti amanga mijigo yokwana 200 akuti sakufuna zoti mdera lawo posipezeka anthu akumwa madzi osalongosoka zomwe amwa madzi akuzithaphwa zimenezo akuti ayi ngati wali phungu wa nyumba yamamulo zimenezo sangalole nde mijigo 200 imeneyo mijigo 100 yakumbidwa ma communities a TA Champiti komanso ndi kuti mijigo ina 100 yakumbidwa kuma community a TA Makwangwala ndi akuti aonesesa kuti by December constituency kwawo ndi kuti kwamangidwa mijigo yokwana 500 akuti asamve zoti tovutika ndi kolera nkhani yake zono kuti akumwa madzi osalongosoka chani zimenezo sakuzifuna aonesesa ndithu kuti china chonse chili bwinobwino kwene sizokhazosotu anapita pa primary school ine yake imene imaziwika zona kuti kutha kwa anasi pamene bonde kuti panabweranso ana skulu ochuluka kwambiri zoti linali Saturday zimenezo sizinaoneke ndi ana amenewo aliyese analandira ndithu kathumba kaufa pamenepo ndipo matumba onse amene anaperekedwa kumeneko analitu okwana 1500 kuchoka pamenepo ndi kuti anaperekanso makope okwana 5000 kuti agawidwe kwa ana skulu amenewo machizukire ndi kuti kuyambira Monday ndi pamene akhale akugawa makope amenewo sizokhazonso ayi anapereka makaroni a choko okwanatu 5000 kuti aphunzitsi asamavutike ayi choko chatha chani ayi ndithu nagula ndithu makaroni 5000 kupereka pa skulu aphunzitsi azikhala kugwira ntchito mosavuta kumeneko kuphatikiza pamenepo aphunzitsi pamenepo anapasidwatu njinga zakapalasa kuti azikhala kugwiritsa ntchito makamaka mayendedwe asamavute njingatu zokwana 18 komanso kunali kugawa makaroni a sopo ndi zina zotero akuchita kunena zoti safuna zoti papezeke mwana wina wake kuti sakupita ku skulu nkhani yake chifukwa cha mavuto azachuma zimenezo akuti safuna zichitike constituency yake afuna ndithu kusintha kuti moyo ukhale ukuyenda bwino komanso maphunziro akhale akuyenda bwino ku constituency imene force Anumani Chisale zinthu ngati zimene zisizachilendo ndi zimene amakhala akuchita nthawi ndi nthawi ku constituency kwawo sipamatha ndithu mwezi tisanaone kuti apita kumeneko kukachitatu ntchito zachifundo komanso zachitukuko ku constituency imene mbiri nditha kuchitira mboni kuti achisale amaoneka ku constituency yawo kumene amakhala akupereka ma donations osiyanasiyana fati kutengani mbuyo pang'ono panali pa 14 March chaka chimene cha 2026 pamene tinaonanso kuti Anumani Chisale anapita kumeneko anakaperekatu njinga zokwana 21 njinga zakapalasa zimenezo kupereka kwa anthu ogwira ntchito za umoyo ndi cholinga choti asamavutike mayendedwe makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kupereka katemera wa polio ku constituency imeneyi komanso kunali zinthu zambiri zimene anakhala kupereka kumeneko kuphatikiza pamenepo pa 4 April chaka chimene cha 2026 anapita pa Bawi Primary School kumene tinaonanso kuti amapereka ma 2 kgs aufa kwa ana okwana 1144 apa primary school imene kuphatikiza pamenepo ma 20 kgs aufa anaperekedwa kwa aphunzitsi okwana 18 kasinso kunaperekedwanso njinga zakapalasa kumeneko zoti aphunzitsi amenewa azikhala akuyendera asamavutike mayendedwe komanso ankazalonjeza kuti aperekatu ma uniform mwana wina aliyese wapa skulu pamenepo uniformutu okwana 1144 ndipo ankalonjeza zona kuti si sukulu yokhayo ya Bawi akhalanso akupita ma primary school osiyanasiyana kumeneko kuchitanso zinthu zofanana ngati zimenezi ndi muja tinazoonanso kuti pa 22 March chaka chimene cha 2026 anazapita pa Nsiyaluzo Resource Center omwe tinaona kuti kunaperekedwa matumba okwana 20 achimangatu amene olemera ma kgs okwana 50 kuphatikiza pamenepo matumbaso aufa wa achimanga amene okwananso 10 aperekaponso ndalama pamenepo yokwana 2 million malayo kwacha kuti athandizire zina ndi zina pa Resource Center imene sizokhazonso anapereka njinga zokwana 40 zakapalasa zimenezo kuperekatu ama HSS kuti azikhala kugwiritsa ntchito pamene agwira ntchito zawo kumeneko asinso 3 million cash inaperekedwaro pamenepo kuti ithandizire ma administrative operations ndipo panalinso TA Makwangwala nayenso TA ameneyo anawerukatu ndi njinga ya moto pamenepo ya mtundu wa Honda ndi zambiri ndithu zimene amakhala akuchita kumeneko kuyambiranso even mu chaka cha 2025 cha mu November panali pa 5 November
pamenepo 2025 ndi muja anagula njinga za moto kuperekatu kwa mafumu agrupu komanso masiniyo kumeneko mafumu amenewo anapasidwa njinga za moto omwe mafumu ake anali okwana 7 anali agrupu agwededza ndala peza komanso wanyemba aliyense anapasidwa njinga ya lifo kumeneko komweno asiniyo chief champiti apasidwa njinga yokulirapo sizokhazo anakhala akupereka ufa nyemba mafuta ophikira ndi zinthu zambiri ku constituency kwake ndi munthu oti ma donations amakhala akupereka ndithudi kupatula zitukuko zimene amakhala akuchita kumeneko ngati metaonera pamenepa kukumbatu miji kotino kumeneko anthu asamavutike makamaka nkhani yokhuzana ndi madzi aukhondo andi tikatsatira bwinobwino anachita kuyonjeza kuti ndalama zimene aphungu a nyumba ya malamulo amapasidwa zokwana 5 biliyoni malawi kwacha akhala akuzigwiritsa ntchito zachitukuko kumeneko osati kumathira mthumba zomwe ndi chitsimikizo kunena zoti ndi phungu wachitukuko komanso amene ali ozipereka pofuna kuthandiza constituency yake kotino anthu kumeneko zikhala pa moyo wabwino komanso azipeza ma service ofunikira ku constituency kumeneko chifukwa choti ma areas onse ofunikira pa moyo wa munthu amakhala ndithudi akufikira kumeneko tikaona kuti kumbali ya zaumoyo tikumaona amene zikukhalira pamenepa kuphatikiza pamenepo mbali yokhuzana ndi za maphunziro komanso umoyo wa anthu ngati ma citizens ku constituency ameneko zikuoneka ndithu kuti amathandiza magawo ochuluka kwambiri zomwe ndi zosiririsa kutengeranso ndi mmene amachitira aphungu ambiri timadziwa bwino kuti aphungu amaoneka nthawi imene akuchita misonkhano yokopa anthu ndi muja timaona kuti amakhala kupereka ma donations chani komano akangosankhidwa ndi kuti amakhala zoti achokeratu ena sakumbuka ndi kukumbuka komwe ku constituency fonse ena amazakumbukira ndithu chifukwa taonapo aphungu ena amenenso amakhala kupita kumaderawo kukapereka zinthu zosiyanasiyana kuthandiziranso magawo osiyanasiyana mano achisale amayesesa ndithudi chifukwa ngati munthu akunena zona kuti school ina iliyonse kumeneko aonesesa zona kuti school feeding program ikupitirira kumeneko zomwe zikutanthauza zoti ana a school ndi kuti azipita ndi mphamvu ku schoolko fonse kwenako timatha tikuona kuti zikuchitika kumano ndi malo ochepa kwambiri amenenso programs amenewo amachita kuyendesedwa ndi kuti ni madonors ena ake kono mmene akuyankhulira achisale zikuoneka kuti ma resources ambiri amakhala zona kuti agwiritse ntchito funding yawo osati ya CDF ma donations ochoka kwa organizations osiyanasiyana amakhala kuwafikira komano kwambiri ndithu amakhala akugwiritsa ntchito ma resources awo of course recently tinaonanso kuti aphungu ena amaoneka ndithu ma constituency mwawo akuthandiza ziwiri zitatu ngati tinaona kuti pa 8 May 2026 Noel Nkubwi amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokeratu ku Kasungu municipality anazapita kumeneko kukathandiza ziwiri zitatu pa Uhuru Child Care pamenepo anapereka zinthu zosiyanasiyana inasopa wa andi zakudya chani cholinga choti administration ya pamenepo isakhale pa pressure kwambiri nkhani yokhoza ndi kuthandiza ana pamenepo pa Uhuru Child Care chakwakasalika uko Kasungu kumeneko winanso ndi ujayo Mwai Macpherson phungu waku Chilazi Lunyungwe constituency nayenso tinaona kuti recently anapita kukaperekatu njinga za ana aulumali njinga zokwana 10 kumeneko komanso ma artificial legs kuti ana school kumeneko asamavutike mayendedwe makamaka pamene akupita kukapanga atende maphunziro kumeneko komanso aphungu ngati achina Alex Nkhoma chayo amene amachokera ku Kasungu East nayenso timamuna ndithu mbuyomo akuthamangathamanga ku constituency kwake kuthandiza zigogo fertilizer mbewu chani zina ndi zina kotino anthu mwina nkuthandizika mbali ya zakumunda uko enanso mwina tinaona phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Mpamba constituency mboma la Nkhatabe ujayo amene amadziwika ndi zina loti Jacob Ntambalika nayenso tinamuna ndithu akuthamangathamanga ku constituency kwake kuperekatu katundu osiyanasiyana paja recently paperekatu ambulance kumeneko ndalama zokwana 39 miliyoni malawi kwacha ku Nkhatabe DHO ndi cholinga choti anthu asamavutike koma service azaumoyo kumeneko sizokhazo so tinaona kuti mbuyomo panali pa 22 pamenepo chaka chimene cha 2026 anazathamangiranso constituency imeneko kumene anakhala kugawa ng'ombe kwa ma cooperatives okwana 13 ataziwerengera ng'ombe zimenezo zinaitu zokwana 17.5 miliyoni malawi kwacha ndithu zimenezo ndi zimene zimafunikira kwa phungu wa nyumba ya malamulo nchifukwa timaona kuti aphungu ena ake amene anasankhira kukhala ngati phungu wa nyumba ya malamulo ku constituency kumene amachokera samasinthidwa kumeneko nkhani yake ndoti amakumbukira kuti kuli anthu amene anawayika kuti akhale ngati phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko osangoti ngati phungu molandisankha basi ngogwiritsa ntchito anthu ngati political tool after pamenepo kuwapanga dampo ena ndithudi tinaona kuti ku parliament anakhalako nthawi yayitali kwambiri mpaka napano adakalibe ku parliament kumweko ngati phungu wa nyumba ya malamulo anapo ndithu anthu ngati aina George Chaponda otinalowa kalekale ku parliament sasinthidwa ku constituency
constituency kwawo achina na nkhumwa kuliso aphungu ngati Patricia Kaliati amene timaona kuti nthawi zina amapezeka ali ku constituency kwawo kuthamanga pa ground ndi anthu kumeneko. Zimenezo ndi zimene zimafunikiranso ngati zimene amachita Anumani Chisale ndi zovuta kwambiri kuti angachosedwe ngati phungu wa nyumba ya malamulo pa mpando kumeneko potengeranso ndi ntchito zabwino zimene amakhala akugwira kumeneko nde asati akangovoteredwa nthawi ya kampeni ndi kupereka maambulasi pena paliponse kuthandiza anthu angosankhidwa basi ziyi kupita mtawuni osakumbukiranso zonena kuti kuli anthu amene anayika pa mpando umenewo azaonekanso nthawi imene kuzakhale zisankho. Ayi ndithu bravo kwa Chisale pa ntchito yotamandika imene akugwira ku constituency kwake komanso aphungu ena aliwonse amene akumakumbukira zoti kuti akhale panepo ngati phungu zinatengera anthu kuwayika pamenepo kuti awatumikire. Kutheka mwene maganizo amene alipo titha kufotokoza comment section kumanoti kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.